Nyata bawang kabangan sira Balunatu. Ora kamane apa sampun prasida maturake kenapa. Inget-inget sira. Ya, ya, Dewa. Wah. Ayo, apa niki mau cari tak kurang? Aku penyari kali kanan ya. Ya, orang. Nih, aku sekretaris ya. Niki sekretaris ya, bukan niki. Memang umur. Ya. Apa sampun tegas ya? Mangke akang suara kali kanan saya bersama. Memang yang ngerasa sebenarnya. Nah, Nyai Sisya jaga gedang, lengan dibuat siswa dagang dewek Nyai ne. Ai, sampai orang aja yang tarik. Saya lihat ini berarti punya itu. Hai, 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 hai. Wantian tulung, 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 sira timun. Ampun, urun ya, wau, ampun, ya, ya. Ulun paduka yang ibu, dening kajang punapa, inten sisya prasama. Ah, tapi maawinan, nembe mangkin ngestiang sisyane bakal sami. Oh, nanak sayung kuliah cenik prasama nyanyi. Nah, Nyai, sisya cenik-cenik, Nyai ajak makejang, adi konyang ya cenik, ya. Ke Nyai cenik boleh ngomong, ya. Mana tuh, deh? Oh, makejang sisya mapayas, ya. Sami mapayas puniki wenten ke salon, wenten mariri bondeng, wenten mangajang bakau mana niki? Wah. Anak namanya. Yen kok lihat. Bawa kok ya ne. Kami dah asmat. Yen yo lekas tadi liak sangkur ya kawan. Ya, liak sing ikut, liak sangkur ada. Kok yo bawa. Kok ne bawa. Makejang. Wah. Wah. Itu man mapuluh ngajang kacau liak. Boleh borong mina, minta pija boleh borong mina. Alah, kok ne mau sawang-sawang ya. Iya. Pang didian uang pes ngajang baca, ya. Iya, tapi pes aja. Ayo, ini penyeruan. Anak sayungku lendep, leni, Mahesa Wedana, Wok Sirsa, Uyan, Andi, Isawa Wedana, Katekeni kanan delenem ningan. Ratu, Nyai sisya ajak makejang, Nyai. Mangkilah pada adan sindra-sindra. Dumujuk maruta di kanan kayangan dalem. Né jani iring mustin Nyai né kema ka kayangan dalem. Nunas ica, pang nyidang bakti mungkin kayun Ida. Pamikasih wan brata di padané pada kabotani. Pang suéca Ida Betara titiang, Ida ajah-ajahan pang nyidang nguugang gumi jagat Kediri né. Adiang apa yan mangkana? Adiang apa? Mangkin Nyai sanggup sing, matur, matur. Inggih, pangulun paduka Hyang Ibu. Anadang ngiring, nanak sisya prasama. Nah, ngiring, ngiring, ngiring. Nah, dapdap, dapdap déwék ngiring jani Ida Betari. Yén kéto lan tutup pajalané né, bangun, Nyai, bangun. Tutup pajalané né. Jalan, jalan, ngiring Ida Betari, jalan, jalan. Jalan, tanduk, jalan, jalan. Ngaran besikan kena ké. Pamincap Mandéwa Seraya Marcana, ring padané pada kapasan. Kedakan boné. Inggih Ratu, sesuunan Ratu, puniki Gusti titiang rauh tangkil Ratu. Wak ulun Paduka Betari, gung pangampura luir saturan sira rakan. Duhu-duhu mangkana mabener, mabener, kayun beli kanan sami. Medep sira ranak ingat negeri pakan. Apa nanu beparaya apian sira, beparaya amila sing waru braha ri Paduka Betari. Di sini. Ulun ngarep kakelikanan Kediri Raja. Menawa yan tan kasidan, aweh kunang-kunangan. Mehan pejah, iya ya dadi sira nanang wayah. Makana, makana saturan sira wayah. Sampun, terima kasih, Doro. Iya, iya. Mapan kita, kita pacang nunas marga. Mangdene nak. Mangdene nak tungalaken adnyana. Yang ibu sida poin panugrahan lawan kowe. Oh, iyan mangkana sigre-sigre. Kowe kakelikanan, panugrahan lawan sigre nanti. Amin. Wanyiwi luar panugrahan panugrahan. Urusan, urusan Ratu, yang manugrahan Ratu. Malah, lu kowe panugrahan lawan. Ya, bener. Paramanikanang suksma saturan sira ranakinan. Kina perlu ada sira mantuk. Perlu, perlu, perlu dari tanah kami. Mapan kita sida pawai panugraha. Medua geni ngabar-ngabar balik suara ratu. Mangkene nak datang kita maring ke jagat Putra Jaya. Angrokaken kundang jagat Kediri Ratu. Ida Hyang Ibu sida mawi parikayangan. Sira-sira yang makan wan negeri sira anak ina. Lu, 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 lu. Sampun prasida Ratu Pati, Ratu. Sampun pejah dinas manugraha. Nanak sayung prasama inganika. Dijani apan suba kaicén panugrahan alih tongos nai makejang. Silih bani bone. Amungkin bebelanjané suba barang mémé jani wedengan. Reh kan ragané déwané. Pang idang nujuh langit nih déwané. Nah, dadak ban reh-rehan lolo, dadi apa lo bisa? Apa né kapica suba ta édéng jani pang sing bocor lunas. Makabar marwa di tanah gegana. Alih fungsi Kediri Rajané nah. Ring luhuring Kediri Raja sampehan Desti Teluk Terang Janané, pang menadi paguyan warak pasinem. Jak pang ngenyah jagat Kediri Rajané, pang dadi paguyan warak. Alih panguasa, rehan ragané. Nah, tiap-tiapan reh-rehané dulu. Nah, ingkang dingin ya atap ini. Alih panguasa ninggal ngerek. Pah dingin ya, ai. Urin pariwara, urin. Tidak ya, karo-karo, ini kalian dulu. Wah, iya ada liak musuh dia. Jadi dia ni singgal ngereah dia ni. Kalau jauh eh. Lepah yang dalam liak eh. Ada lemah, kau endang liak lemah, kas eh. Liak panggang. Mari.